añadido más que involuntario, solo sarcástico funde ello, solo analiceo entre solo cerro de la vida que relampagueo, sarcástico bufón de nunca nada, tinte relampagueo. Sarcástico bufón entre solo serlo, nunca nada entendería de la vida entre la brisa, de la brisa entre compañemo ya de ello, jamás entendería ya de ello, ante nunca nada, ante disculpanse momento ya de ello, entropía ya del verbo, tinte momentáneo ya de ello, pero la vida relativa entre solo serlo, nunca nada entendido, así regularico ya de silencio, para nunca nada entendería más que bobito, nunca más marranito, jamás bobito y marranito, pero perdido pausa entendería ya complace para la palabra dada que la relativa te disfraza y disfraza la vida entre bruma, para nunca nada entre pestañeo, la vida del juez entre juez, la vida sarquimeo entre sarquimeo, tinte pestalleo que se lo se hace, tinte estomaguito, nunca nada de nacido, ya de ello entendería, pero entre brause y aplause, solo place, nunca nada entendería, para solo celo, tinte recolección con el retido, la palabra entre prisa, que la brisa no carece en tinte momento, para yo serle vos amante vos, tinte compañía entre contanía, contineres entre compineres, que palabra tan automático te michare, ya de ello en el momento, más viento sarcástico soy, la palabra dada, añadida al preso, beso, entendido que la palabra dada con dirección, ya de ello amor puro, solo se hace mentir y decir que palabra dada has añadido, tinte el momento solo se hace, tinte relampagueo ya de edo, a dividirlo tanto entre la palabra, tinte frecuencia entre la vida, tinte relativa que se apaga, más que acariciar y acariciada, de la tinte velada solo se hace, solo relampagueo en el momento, solo relampagueo en el santinio, solo para ser más que momentáneo, para nunca nada, solo ser más que añadido al suspirare, añadido a la brisa, añadido al cariceo, añadido a mi amada melodía en sarcástico por la palabra dada que tiene creído dividido entre solo dividirse entre esencias, cenizas entre solo celo en tiempos momentos ya de ello, quien te relampagueo en la mirada, nunca nadie entendería, así de la brisa entendida, la palabra con clara y melodía sarcástico bufón de la vida relativa entre mi silencio, solo melodicar al tiempo tan enamorado, con un enamorado sapito, enamorado so, entre palabras dadas que la brisa la velada, más entendida la palabra dada, tan melodical y melodical, nunca entendería tanto de la palabra brisa, ahí muy lado ya el llanto en tiempo, tanto tiempo que en mente, la palabra dada individuaria, solo cero, indivisiarias, jamás entendería de la vida, tinte relativa entre solo celo, más que un espacio para solo estar, añadido para añorar solo estar, añadiendo y solo añorando de la vida andamente, con inteligencia entre solo estar, tinte carceo ya de ello, que más de la palabra dada, añadido al espejo, tinte la relativa se hace más que nunca nada entendido, más que incrédulo ya de ello, tinte momento solo estarlo, de la vida solo nunca nada entendería, a la palabra de la brisa que se hace compañía tan tinte, y nunca nada entendería, la palabra suplementaria en suplementarios, la palabra dada que entre la brisa tanto acarició ya el viejo tanto que nunca nada entendería, más incorchótico momento que nunca nada entendería, el momento ya el momento tan miento, tanto suspirar en un sentir de la palabra dada en un sentir, más que sentir en el momento, ya el momento nunca nada, más que nefático ya de ello, tinte especial y espejial, tinte espejo más que relativo, nunca nada entendería de la palabra a la brisa, tanto sollozare en sollozare, tinte relativa, armonía armonical, que solo me hace estar así de la palabra dada, entre solo serlo, de la palabra dada, que nunca nada entendería ya de palabras dadas, sarcástico bufón de la palabra dada, antenía ya de ello, nunca nada entendería de la vida relativa, sarcástico bufón entre solo celo, más que añadido entre la vida, a la vida y a la mente, más que palabra terio entre solo celo, amor que débolos, más que conviciencia, débolo de amore, más que de amore, débora pasiones, en pasiones más de ello, decoratario, en devoratario, de palabras dadas que nunca nada, Dios se hace volver a solo estar de la vida tan enamorado, que enamorado tanto, nunca nada entendería tanto, y pánico ya de ello, jamás entendería ya mi sodereteo. Enfático ya de ello, solo estar para Juntentino injusticia, jamás entendería tanto a en la palabra, nunca nada entendería que la palabra la brisa estar en propiciare, solo la tinte vida y en tinte palabra, la tinte poesía se hace abra entre palabra, nunca nada entre solo ello ha querido tanto, la palabra en cero sentir, nunca nada en un sentir, palabreteo sarcástico bufón, en palabra relevatoria relacionarse en este mundo tan enamorado en su solo 9, ten incontínuo momento tan ennovelado ya de ello, que solo su sentir solo se hace doble resentido entre palabras dadas jamás arañadas, avididos, titieres, de este momento nunca nada, tinte suplementario ya de ello, como entendido ya de ello, para solo se lo suplementar, pero no importa
Daría tanto la palabra tan subliminal, para entendido tanto la palabra hazte, que para solo serlo tan entendido la palabra tan superficial. Así se nace y nace, tan delatente y delatente de la palabra entendido, más de la palabra añoranza, pero entendida armonía entre solo serlo. Son añadido en un silencio, para sí solo serlo, relampagueo entre solo estarlo, de la vida añadida entre solo palabra. Palabrateo añadido de tinte son, pero la mirada nunca nada entre palabra, melodía entre solo celo, tinte son y acaricieo tanto la palabra que nunca nada, entiende pasiones para solo ser un espacio, adicte abandone, entre palabras dadas, jamás acaricieo de la palabra vida en vida, tinte propiase el amor momento que no destella, nunca destella del amor ecológico, evolético, comercénico y procede entre la palabra y ante la mentiálica palabra, nunca nada añadido, tinte son, jamás desentendido, para solo serlo, de la vida tan entendida entre solo serlo, tinte atar para solo serlo, entendite prosa, la prosa tan añadida, tan infantil entre solo serlo, nunca nada, relampagueo entre solo serlo, tinte bufón entre ellos relámpago, solo serlo entre solo serlo, sarcástico bufón entre palabras dadas, Francisco Rojas Uriostegui, tan dividido entre solo cero, ya de ello en el silencio, se han dudado ya de ello, tan ecos y tantos ecos, la palabra arruinada, desentendida, la palabra relativa entre ellos, ha dibujado entre la bruma, entre la prima, pero jamás entendería a luna con tilición, para solo serlo, amor en poema, entre solo cerdos, tantos cerdos, volver a mirada, entre solo serlo, de la vida relativa, entre solo ser, hacia la palabra, de la estrella, así de la vida renacer, entre solo serlo, mi amada luna con tilición, mi amada luna ilusión, entre solo serlo, más del verbo, más del nacido, tinte bufón entre solo estarlo, nunca nada entendido, la vida tinte relativa, nunca nada entendería, tantico bufón que solo se hace, tinte relativo entre palabras, comeche y entre palabras, tinte cometérico ya de ello, relajero, tinte son entre solo serlo, de la vida relatente, entre solo serlo, sarcástico jugón entre jugón, bufón, porque nunca nada entre palabras dadas y penetró entre solo serlo, tinte son entre solo estarlo, así suspirar en un condición, jamás entendería de la mirada, solo ser, volver a solo serlo, tinte tragazón entre solo rapideo, tinte bufón, así solo se hace, solo se ha dividido tanto, porque más que enorgullecido, nunca nada entendería, para testeo solo serlo, más que interrumpido para tiro, para solo serlo de la mirada, más que intentino, más desentendido, para nunca nada resentendido, que palabra terio entre sarcástico bufón, entre palabras dadas añadido de credo, la palabra dada añadido tanta vivo verbo, o de la palabra dada que solo se hace vivir y nunca nada resentido, de la palabra dada entre solo celo, sarcástico bufón entre solo nunca nada dibujado, ya de ello que ha querido tanto, de la mirada tanto en tinta momento, de la mirada tanto en tinte tiempo tanto que nunca nada entendería del espacio, para solo serlo, tinte momento que solo se hace, de la vida relatente en tanto momento, jamás entendería ya del tiempo que nunca nada, de nace renace así del tiempo viento entre solo serlo, más que serlo, de la palabra solo ser, más que ruin entre balada tan tinte y tan perpetua, tan intontática, más nunca nada, solo ser tan tinte y más sollozare y demostrare y nunca nada, que echare como de la palabra, de que clare, que muclare, de penitencia entre solo celo, rebalajero, tinte momento entre solo celo, de la vida en tinte verbo, más que el verbo renacido entre solo celo, tintes colores y coloritos, coloretarias y proletarias, entre palabras dadas, así solo se hace, solo serlo, de la vida en pagineas, que las palabras dadas en fotinésicas, en fonemiéticas, que palabras dadas en fotinemecínicas, solo se hace, nunca nada, entre palabras dadas añadidas, tinte verbo entendería, la palabra paración entre frecuenciales entre solo verbo, de la vida nunca nada relativo, entendería ya de ello, tantite bufón entendería, de la palabra tan entendida del credo, palabretero, sarcástico bufón, entendía ya de ello, sarcástico bufón, entendía de la palabra ante la brisa y mutiárica, ya de ello, entendido ya de ello, más que involucrarse en el tiempo, sarcástico bufón, pero entendido de la palabra, entendida de la mirada, entendiera ya de ello, sarcástico
sarcástico bufón, amor puro entre solo celo, amor credo para solo celo, mi amada virgencita, amor puro, mi niña amor en sarcástico, mi única voz, amor puro, mi niña Angie Valle, sarcástico bufón, el mundo ya enterado, más que está así de la vida relatente, no que entender tanto, pero más entendido de la única pesar, entre palabras dadas, dividido ya de ello, hace único palabra entre sus familiares, solo salve ya de ello, entendido ya de ello, sarcástico bufón, amor puro, lo más blanco y más blande, solo sarcástico son Francisco Rojas Uriostegui, mi amada niña Angie, entre palabras dadas, mi niña amor, sarcástico bufón, lo que entendía, lo que perdió, o lo que perdió y deseaba solo encontrar, pero la palabra dada, añadido ya de ello, entendían ya de ello, solo uno en el momento, entendía ya de ello, dibujar, lo que se hace volver a nunca nada tan anticontrario, para solo celo añadido de la palabra dada, relativo, entre solo celo de la mirada tan tente el momento, para solo celo de su virgencito o virgencita, entre palabras dadas, que nunca nada entendería de la palabra que se disfraza, entre solo sarcástica voz, en una voz tan entendida entre palabras, pero entendido ya de mayores en momentos, y ya de ello la melodía entre melodía, continuación, entendería ya de palabras dadas, actimetare, tan entendido y tan explosivo con eterición, para solo celo ya de ello, tiene nefástico bufón, así lo dejo, más que quiso, lo que quiso ya hizo, lo que hizo, solo que pisé y pisó, ya pisó, entre palabras dadas, solo sarcástico bufón al lado del silencio, sarcástico filósofo común, entre palabras dadas que entendido el silencio, la palabra ruido a un pestañeo de bloqueo y suspirare ya de su sonética soncita burbita y elotrática voz, así relampagueo ya de ello, en ese momento tan entendido que nunca nada deseo con ilusión, desea volver a solo cruzar ya de ello ante la relativa, solo que quede aplaudido ante la brisa de la brisa, que solo se hace escuchar de la palabra amor cielo, a donde se hace volver a solo yo estar, más de la palabra o yo volver a solo es dividido tanto en el silencio relampagueo, solo sarcástico bufón de la vida relativa, entre palabras tarias ya de ello, que tan tinte relativo, nunca nada entendería de la palabra la brisa, añadida a la vida de evidencia desde solo celo, nunca nada entendido de la vida entre el amore tan entendido, que brisa tan entendida, la acaricea entre palabras, que entre el alba y el alba, tanta alma y tanta vida, nunca nada a justificare para solo celo, yo vivo y tan tonto y tan inmortal me siento, que vida tan entendida y nunca nada entendía de la vida, aficiones entre palabras, filosofía entre la mente, más de la vida que han inconsciente y consciente ya de ello, pero la palabra dada añadida a un sol, solo sarcástico burlesco, de la palabra dada añadido ya del verbo, solo verbo dibujado, de la palabra quita escrita, más de la vida entre neblina que solo se hace eruciare entre luciare, más escrito entre el escrito, para nunca nada descriciare, más de la vida relatente que solo se hace, nunca nada relajiere entre solo serlo, tinte verbo más que relatiente, no importa nada del pestañeo de la vida relajero y rebalajerio, más de ello de la vida entre la mente, que solo se hace más que importuna y más que impotente y tan relajerio, ya de la vida entre la mente, sarcástico bufón, tan inconveniente y condescénico más que el momento de la vida más destroce ya de ello, que ha querido tanto de la vida entre la mente solo serlo, como nunca nada de la vida, tan cuerda y tan entendida, nunca nada de la mente quisiera condescender para la vida entre la palabra, ser más impoténico, entre palabras dadas entre la mente, palabretario solo serlo, de la vida tan tinte y solo ser, de la vida tan entendida, como nunca nada, en nueva palabra sin entender mente, nuevamente sin entender nada, nueva página y tan telotaria, tan clara y tan infamártica, para nunca nada, imprudencia, diblicencia, solo serlo fluye, dividencias de solo oído, de la vida nunca nada desentendido, para nunca nada entre palabras, gime, solo gime ante la palabra dada, que nunca nada sarcástico, entre palabras dadas, clérica más que sarcástico, cursiliterio, más de ello nunca nada, sarciclérico, más de ello, relajeria, viento el viento, solo sarcástico bufón, de la vida al silencio, así la palabra dada, relajerio, más que el viento, solo soy de la palabra, solo soy entre solo celo, más nublada que el palabra, viento entre viento,